Fast mon buen, quoi. Ja, en wat disket bezonnen ik maar wat meer, vraiment. Un daoulam zo ur gevredigez zo bet savet e plougastel lija a blabech ouzo hag a zo penons Robert Vardro kentelou brezhounek hag penons ta kentelou kanadiskan ni evet gret gant Jan Fanch Kerbella hag mose vez kiniget baleadennou be ban amzer e brezhounek evit a reo deus ront dijoloi c'hant bennak deus plougastel. Lodi hamara zo tante du tube as tine gebast. Ja, men bon nen. Ah ja? Non, ma que ça vous plaît. Yunaila. Manqué, neke deux. Non manqué ganem merio. Voilà. Ja, vi nej, var just pas dormi. Non, non. Je t'ai bégré. Quand on faisait des restaurants là-bas, Séraphine, comment voilà? Ja. Maar zo Brut, ja, Nico. Ja, mais bon. Brut, zo'n jam daar, dit wel. ja, speciaal hè. Ja. Gwenan, ja. De Wenan. Spiket gaat de Wenan. Ah, Anna, heb je dat laat, hè? C'est le guet. Dra plijus eo, drema neveske kavet BMDs kalzadud o komz brezonek c'est zo un digarez kom brezonek da genta a gouleze vez penos vez desket trao divar ben ar micherioù deus an douar, micherioù deus ar pezon, doar e d'ober evit kutulia plantouzo, c'est un poésie intéressante, quoi. Ja, mais bon. Ikke ken abrid penanere. Ah, non. Ni zo plus eo, l'autre zo saeur. Evit ballet de rearvouien. Kaout d'arampret gant dun. Kaout a memes trop speren ma tesse, trop de joloi semblas, quoi. Evit ober eskem, Eske kalz ken Mandara? Ja. Ja, mais... Pegre bijdin balai en nature, on avait autres goleurs plougastel. Trawal c'hoaz, matrese? Ar kozial gant an dud e brezhounek ivez just, quoi. Ja, hag an tad na han petalar. Va doue, plijadud eus kennan e vez a sort penaos baleadennou eus eus goulet o mignoned brezhounek eren. Hag, even eus lavaret malo, eus dijoloi de kornio deus plougastel. Ben poe je vezom digemeret gant un den... Bon, irio emom gant dede en ehe a zo tiskouez e atan deomni. Hag ur vechal oam bet un tual kostez a c'harn ahe no a koziet gant un den no a kiniget tu vois, aiz eus ur peulvan ne kreiz ur park eus kontet an istor an tamik. Si tu peux gwech ma grez evez teskom trao an evez divar ben bon, istor a vro, pet amon labourdouar a vro, buez a vro ben a fin, quoi, setu... Hag evez just eus brezhounek gant tout an dud, quoi. Unan bennak zo teski, setu ne goze ket kalz, mais sil ra, hag evez just emose e teski, quoi.
mont da bourmen da square, mont da velet an dud ar geriaden, non pas nemet kentelioù baz ur sal, da ez a blij din. Evidome war mem stran tomit peze gwir bezeo mat deski ur yez, me ar pez a zo e vez desket mat ar yez pa vez bevet gant ar yez ie, quoi. Hag a ze, eo un doare deomp mont da bourmen da veletud Evel André amant a zo labourat var an tiegez hag a gomz brezonek hag a vev c'hoaz gant ar yez, quoi. An dra a zo prezus. Kal plijadur, quoi. Kaout plijat. A daran pred gant an dud. Ya. Be klasker vag evit truchi. Peteg sannian ne vane de redek da glaske hanot quoi. Mo ke ka den ebe da ben fin wa pot o pesketa e kreida. Na kreida hanon me sa se tu wa de na ge da hanon. Evit truchi vuur la rein. Ja vuur lato. A vi chebet o vuur ha vi che golenai. Ba yo landa me mes golenai ponen. Age wa en gad entual. Ben andazo San Nicolas. Entual da San Nicolas on quoi. E fons tout da. Ja. Wait. Oh, en gadeno, anterdro, plouf, Re San Nicolas no klasket pa kanai. Mi bo ke golet naï nem blerken, veze ke golet. Vech en gad en dour, veles ke ken even ar pen. Tout dans res a zo dit an dour. Bon. Da set en dro amant gant a pot de pesketa. Da se kel udem. Ben non, enenize a pot ze, ouais, da pesketa en dro var an tual, a oa be galvet gant Re San Nicolas. Hey, dudamant. Veze ur vuur a dare, là. Re San Nicolas no klasket pa kanai, vont ket deud aven, setu oed war gantan gant ur gorden, tollet ur gorden dei e kreiz en dro. Mais l'air da sanai en tuman oan ed en dro da San Nicolas. Setu abed adam, mont gant un traktor hag abet aier, dre ar pont da ge henai. Hag un an dite oa ne? Non, da dede kap. A var l'air an da, neus ket bet chatal ken kazanio, echu la. Ar gato. Peta no laket an ehi da lama den. Ben on a oan nevez prenet diou no prenet diouner da zevel pa da larda. Hag meskache tre mont da kitan, Ya, a zo. Deja, pini a zo terpol meskache. Eo vech mesket ya yo gos oros. Hag an vech kenta dio don mez ya raou en mont ar park. E gwet el ar mont ar park. Diskenet amant. Un mont zo bet redek tout da 3 jours la un tam chavajen ze. Un tam western der fruit, quoi. Western de kerzaliou. Bon, paket la ket baz a ha, hon da set amant, o bet chomet baz a. E porz dede, baz a garigel. Galvet ar mahadour no gwaz an eidal, quoi. Deus da gehet da houner a buen, même eus edem dikout eken. Hag eo deud aben da gaude ar en dro, Ya. Ok, ma oa ket bet asad un an al, pe ket pedro.